Saltalo, cazo. E tira. Ma quando? Gol normali, noi non giochiamo. Eccolo! Sì! E el bomber! Sì, el bomber di l'alto. Cattiveria. Eccolo! Sì! Guardalo, guardalo! Marronato, rosso, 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 cazzo. Scusa, gli ha messo le mani addosso? E gol per il Treviso Football Club, 18º minuto del secondo tempo, numero 11, Massimo Perna. Treviso 3, Montebelluna 0.